Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah, selamat Hari Raya diucapkan kepada seluruh rakyat Brunei Darussalam dan juga umat Islam sekaliannya. Masya Allah, when we think about it, Masya Allah, Allah Subhanahu Wa Taala sangat-sangat rahim, sangat-sangat pengasih lagi maha penyayang. Kecintaan Allah pada hambanya ni indah putus-putus kita ni dapat. Hari-hari, setiap tahun ada saja perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala datangkan agar kita ni itu ingat kepadanya. Mungkin kita ni sangat jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin iman kita ni sangat lemah untuk mencapai cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah mendatangkan banyak perkara agar kita ni itu ingat kepadanya. Dan kita ni alhamdulillah diberi kenikmatan peluang beribadah. Memang setiap hari kita ni beribadah. Dan kemuncak-kemuncak ibadah kita ni itu terjadi pada pelbagai hari ataupun pelbagai masa dan sudut lah tu. Dan alhamdulillah kita ni berada dalam bulan Zulhijjah, bulan antara bulan yang Allah Subhanahu Wa Taala cinta. Di mana apabila hamba itu beramal dalam bulan tersebut, amalan-amalan tersebut adalah sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala love lah. It's beloved to Allah Subhanahu Wa Taala. Dan subhanallah, daripada hadis yang disebutkan daripada Aisyah radhiyallahu an, hadis riwayat Tirmizi dan juga hadis riwayat Ibnu Majah, tidak ada amalan yang dilakukan oleh anak Adam pada hari An-Nahar. Okey, An-Nahar iaitu raya Aidil Adha yang lebih dicintai oleh Allah selain daripada menumpahkan darah, yakni binatang korban. Alright, sesungguhnya ia akan datang, Masya Allah, pada hari kiamat dengan tanduknya, bulunya dan kukunya, dan sesungguhnya darah tersebut akan sampai kepada redha Allah Subhanahu Wa Taala sebelum ia jatuh ke bumi. Maka bersihkanlah jiwa kamu, yakni dengan berkorban. Alright, so ibadah yang kemuncak dalam bulan Zulhijjah adalah ibadah korban. Ibadah yang dilaksanakan atas landasan iman, ibadah yang bukan dilaksanakan sebab ikut-ikut orang berkorban, ibadah yang dilaksanakan bukan sebab dipaksa, tetapi subhanallah, ibadah yang dilakukan out of ketakwaan, out of sayang dan cinta kita ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hari raya yang kita ni sedang raikan masa ni, kita ni ada dua hari raya yang Rasulullah SAW sebutkan sebagai hari raya umat Islam. Hari raya Aid Ani. Dari mana datangnya hari raya Aid Ani? Iaitu ketika Nabi SAW tiba di Madinah. Rasulullah kan berhijrah kan? Rasulullah berhijrah dari Mekah ke Madinah. Maka bila Nabi SAW sampai ke Madinah, adalah beberapa penduduk tersebut berceritalah kepada Rasulullah bahwasanya mereka ketika itu ada dua hari kebesaran. Dorang pun ada menyambut, meraihkan kegembiraan dorang pada hari-hari inilah. Penduduk Madinah ketika itu mereka menyambut hari raya dorang itu dengan permainan-permainan, kenikmatan, keseronokan, kegembiraan. Itu kegembiraan bagi dorang ketika itu. Maka mereka pun, lalu baginda pun SAW bertanya pada mereka, hari apakah yang kamu sambut itu? Hari apa tu yang kamu happy atau yang sangat-sangat menjadikan dorang itu, menjadikan ini sebagai hari kebesaran untuk dorang punya penduduk ketika itulah. Maka mereka pun menjawab, dua hari yang kami biasa menyambutnya, yakni dengan mengadakan permainan, adalah pada masa jahiliyah. Jadi Nabi SAW pun bersabda pada mereka, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah menggantikan untuk kamu dua hari yang lebih baik, dari dua hari yang kamu sambut itu, iaitu hari raya korban dan hari raya fitrah. Okey, hari raya Aidul Fitri yang kita ni sambut pada bulan Syawal lepas Ramadan. Okey, so ini hadis riwayat Imam Abu Daud. Subhanallah. So dua hari ini, hari raya Aidul Fitri iaitu bulan Syawal dan hari raya Aidul Adha iaitu pada bulan Zulhijjah, dua Aid ini adalah
kegembiraan umat Islam. Bukan kegembiraan kosong, bukan kegembiraan sebab orang lain menyambutnya pasal it's Syawal tah, Idul Fitri tah, Zulhijjah okay, hari raya korban tah, bukan macam tu. Tetapi diorang gembira itu ada nilai penting dalam itu. Ada yang diorang gembirakan dalam menyambut hari raya tersebut. Artinya they understand apa Eid itu. Ia bukan rutin, ia bukan ritual, ibadah ritual, tetapi ada something yang Allah Subhanahu Wa Taala ingin kita ni umat Islam itu belajar berkenaan dengan hari raya Idul Fitri ni, iaitu hari raya Eid ini. Iaitu apa? Mengorbankan, memijak-mijak nafsu kita ni yang menggelojak sepanjang kita ni hidup ni. Waktu Ramadan kita ni lalui 30 hari untuk mentarbiah diri ni, mengeluarkan apa-apa yang berkarak-karak dalam diri kita ni, mengeluarkan apa-apa yang kotor dalam hati kita ni, membersihkan apa-apa yang ada dalam fikiran, mata, hati kita ni itu. Maka ketika itulah kita ni menyambut Syawal, hari raya Idul Fitri. Sebab kita ni gembira, kita ni dapat menempuh 30 hari itu. Indah bercakap kotor, indah berkasar pada orang, kalau marah sabar, kalau sakit hati ya boleh maafkan. Kalau sebelum ni memang Assalamualaikum lah, payahkan dimaafkan lah, tuntut di akhirat, Masya Allah. Tapi datang puasa, humble kita ni tu, mau memaafkan orang, senang memaafkan orang. Satu, syaitan kena chain kan tu, memang ya nadalah. Dan kita ni tu menjadi diri kita ni yang sepatutnya, menjadi Muslim yang betul-betul sepatutnya. So subhanallah, itu yang kita ni tempuh waktu hari raya Idul Fitri. Kita ni kembali kepada fitrah, kita ni kembali kepada diri kita ni yang baik, kita ni kembali kepada diri kita ni yang ingat Allah, yang baik kepada manusia dan sebagainya. Dan subhanallah, it doesn't stop there. Alright, it doesn't stop there. Masya Allah, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita ni satu lagi bulan agar kita ni agar kita ni dapat meraih lagi that peluang, peluang dimaafkan dosa-dosa, peluang untuk kita ni kembali kepada fitrah kita ni dan sebagainya. So apa yang terjadi? Maka subhanallah, Allah Subhanahu Wa Taala menganugerahkan lagi hari raya Idul Adha, hari raya syiar umat Islam, okey, syiar lambang umat Islam, lambang nilai keimanan kita ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Iaitu apa? Kerana kita ni mampu mengorbankan nafsu kita ni yang indah mahu ataupun yang kita ni jauh daripada yang menyebabkan tadi itu jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So nafsu ni jahat, ada baiknya. Alright, kalau yang nafsu mutmainnah, nafsu itu adalah nafsu yang membawa kita ni ke arah kebaikan, setiap masa mau kebaikan. Kalau ia berhadapan dengan sesuatu yang mengajak ia kepada keburukan, ia akan menolak dengan kesabaran, ia akan menolak dengan keimanan. Ia tahu perkara itu tidak boleh. Allah Subhanahu Wa Taala tidak suka. Kalau yang nafsu lawamah, nafsu yang sekejap-sekejap okey, sekejap-sekejap indah, sekejap-sekejap ia berbuat dosa, sekejap-sekejap buat maksiat, kemudian ia kembali buat lagi, kemudian ia bertaubat dan sebagainya, dan ia berubah-ubah. Kemudian ada nafsu yang paling tertinggi, ia ada banyak tingkatan. Yang ini just divide to 3. Okay. Yang ketiga adalah yang paling kemuncak, yang paling kita ni takuti, ia ada menghinggap di dalam diri kita ni, iaitu nafsu amarah. Okay, nafsu amarah, nafsu yang sentiasa mengajak kepada keburukan. Ini yang kita ni nak maulah. So ini yang Allah Subhanahu Wa Taala mau kita ni itu basuh, mau kita ni tu tarbiyah, didik dalam dua Eid ni. So yang pertama hari raya Idul Fitri, kemudian Allah Taala mendatangkan lagi Zulhijjah agar kita ni dapat meraih lagi dengan cara beramal ibadah dalam 10 hari Zulhijjah. Yang mana 10 hari ni, 10 hari itu bila mana seorang hamba itu beramal, beribadah ketika itu, ia adalah bila waktu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemuncaknya adalah hari raya Idul Adha, iaitu hari raya berkorban. Sebab itu kita ni kalau bagi mereka yang indah melaksanakan ibadah haji, dia orang akan kira kalau tadi di Brunei, orang-orang yang dah haji lah, dia orang akan disarankan, digalakkan untuk berpuasa. Kalau orang yang berhaji, dia orang akan duduk wukuf di Arafah kan, malam sebelum kita ni Idul Adha, hari raya sebelum itu, the day before, kita ni dituntut untuk digalakkan untuk kita ni berpuasa pada puasa hari Arafah. Kerana apa? Kerana biasalah kalau puasa ni nada tu datang benda-benda baik arah kita ni. Kalaupun datang, kita ni dapat tolak dengan baik.
kalau benda tu mengganggu fikiran kita ni dapat menghadapi dengan kesabaran, ketakwaan. Takwa ni tu tinggilah waktu-waktu puasa tu. So sebab itu kita ni meraihkan hari Arafah itu dengan berpuasa. Dengannya kita ni akan reflect apa yang terjadi beberapa hari dan tahun yang lalu, apa dosa-dosa yang nauzubillah yang bakal kita dilakukan pada masa depan dan sebagainya. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan mereka yang berpuasa pada bulan puasa hari Arafah dihapuskan dosa-dosanya setahun sebelum dan setahun selepas. Subhanallah. Dan apa ketika kita ni berjaya mereflect diri kita ni itu, what have we done for the year, kita ni indah menunggu berubah waktu New Year. Alright, kita ni punya kegembiraan adalah hari Aidilfitri ni. This is our dua. Sebab tu kalau boleh book dalam your schedule 2 Eid ni. Hari Raya Aidilfitri yang pertama dan Hari Raya Aidil Adha untuk kita ni book dalam kita punya kalender in 2021 kalau Allah Taala izin tanya hidup lagi lah. Okay, untuk kita ni buat sana untuk to put out the best waktu bulan itu. So we don't wait for New Year dan this is our new azam dan sebagainya. Azam kita ni adalah everyday berubah, everyday baik, everyday semakin lancar, everyday semakin menjadi Muslim terbaik. Ya macam ya select kah sebelum ni, ya sentiasa buat perkara-perkara yang Allah dah redha itu belakang. Kita ni mau pembaikan everyday tu. So Allah tahu kita ni tu jujur ke indah ni kepada perubahan ni. So Allah bagikan tadi peluang itu dalam bulan Zulhijjah melalui puasa Arafah tadi itu, dengan kita ni meraihkan kita ni berjaya mereflect kita ni punya masa-masa lalu, kita ni mau jadi the better Muslim. Oh ya Allah, aku dulu memang lidahku ni payah ni kan kontrol cakap-cakap yang dah baik dan sebagainya. Hatiku ni selalu ni suuzon, hatiku ni selalu ni termakan bisikan-bisikan syaitan untuk berburuk sangka terhadap orang tuaku, berburuk sangka terhadap kawanku, housemateku, classmateku, segala mate lah dan sebagainya. So benda-benda tu tadi reflect dan bila kita ni berjaya waktu hari puasa sehari itu, kalau orang mampu puasa sehari itulah, walaupun sebenarnya kalau siapa dapat puasa the whole 10 days itu memang lebih baik lah, tapi at least kata Rasulullah jangan tinggal puasa yang hari Arafah itu, hari Arafah itu. So maka apa kita ni raikan? Kalau puasa Ramadan kita ni raikan dengan Aidilfitri, puasa Arafah kita ni raikan dengan Hari Raya Aidil Adha. Alright, Hari Raya Aidil Adha. So what is Hari Raya Aidil Adha? Okay, iaitu Hari Raya Adha diambil daripada perkataan tadhiyah, iaitu berkorban. Okay, berkorban. Apa dia ibadah korban ni? So when we speak about ibadah korban ni, is actually ibadah korban ni kalau selain ibadah haji, yang kedua adalah ibadah korban yang dilaksanakan oleh umat Islam yang mampu. So istilah korban ini sebenarnya ada sudah sejak kenabian Nabi Adam AS. Okay, yang dilaksanakan oleh dua anaknya kan, Qabil dan Habil. Dua-dua ni lah, Qabil dan Habil. Dia orang mempersembahkan korban dia orang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi Qabil memberikan korban yang cukup-cukup saja. Yang anulah kira orang syukur-syukur sajalah, not out of wanting Allah Subhanahu Wa Taala punya redha. Tapi ia buat itu just to sudah selesai. Yang penting kena suruh bagi korban, okey, ia buat secara biasa saja. Tapi Habil dia bagi the best. Subhanallah, dia bagi kambing yang paling cantik. Pasal ia menternakkan tu, so ia menternak binatang, maka ia bagi kambing yang terbaik, maka Allah Subhanahu Wa Taala pun menerima. So it's a long story, tapi just to give on the dari mana datangnya istilah ibadah korban ni lah. So it happened waktu Nabi Adam punya kisah dan sebagainya. So ibadah korban ni is actually sunat kifayah. Alright, so bagi mereka yang mampu melakukan, maka mereka dituntut untuk melakukan. Okay, so artinya it's not obliged, bukan obliged, kalau obliged itu wajib. It's not dituntut ke atas semua umat Islam, because bukan semua orang umat Islam itu berkemampuan. Okay, maka ia hanya diberikan kepada mereka-mereka yang mampu sahaja. So artinya kalau satu tempat itu, satu negara itu sudah berkorban, maka gugurlah tuntutan korban itu kepada tempat tersebut. So alhamdulillah tadi di Brunei, Masya Allah, memang Brunei dari dulu memang orang-orangnya empathy very high. Bab duit ni memang Masya Allah pemurah hatilah, subhanallah. So tapi kita ni mau fahami
when we put out when we give out our money itu for what? Apa yang kita dapat pelajari daripada ibadah korban itu, agar kita dapat mengenali apa arti pengorbanan yang sebenar itu. So ia adalah sunat kifayah, dan so artinya bagi mereka yang dah mampu berkorban, maka memang dorang dah perlulah untuk berkorban itu. Tapi it doesn't mean orang dah berkorban yang dah perlukan reflect what is all about dan sebagainya kan. Macam tu kamu sajalah yang berkorban saja tu dapat reflect why do you do it, why do you did it. Tapi sebenarnya untuk semua pengajaran itu adalah untuk kita ni semua, you berkorbankah, dah berkorbankah, the essence of everything is very important for us to fahami. Alright, so apa arti korban? Okay, apa arti korban? Biasanya tadi sebut ibadah korban is ibadah yang dilaksanakan waktu bulan ibadah haji, waktu ibadah waktu orang berhaji dan sebagainya. Dan subhanallah everybody, I found this one interesting fact. Ibadah tu diturunkan dalam surah Al-Hajj. Surah Al-Hajj, surah yang ke-22. Alright, surah Al-Hajj is a very impressive surah. Interesting lah surah Al-Hajj ni. Biasa baca surah Al-Hajj ni mungkin sepintas lalu saja kan. Ya ayuhan nas, macam tu kan. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata sa'ati syai'un azim. That's it. Artinya, hai manusia, bertakwalah pada Tuhanmu, sesungguhnya kegoncangan hari kiamat itu adalah satu kejadian yang sangat besar, yakni dahsyat. That's it. Tapi subhanallah, why Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan the first ayat itu bercerita tentang hai manusia, bukan orang Islam, hai manusia, tanilah manusia, bertakwa kamu kepada Allah, bertakwa kamu kepada Allah, sesungguhnya hari kiamat itu adalah sesuatu kejadian yang sangat besar, yakni dahsyat. Why of all Allah Subhanahu Wa Taala kaitkan ibadah haji dalam surah Hajj ni, of course it's obvious pasal haji tu hari kiamat. Okay, pada hari kiamat. So subhanallah, one surah itu itself diambil daripada haji itu itself. So nama surah itu it's named upon salah satu pillars of Islam, iaitu haji kan. Itu yang poin pertama, di atas nama haji. Yang kedua, Allah akan menampakkan kita ni nilai ibadah haji itu, what is the connection kepada hari kiamat. Because when we speak about haji, ia bukan setakat ibadah yang orang mampu lakukan dan sebagainya, tapi it's something yang Allah Ta'ala akan ajar ni arah kita ni. Kalau solat, Allah akan ajar kita ni erti tawaduk, erti kita ni tu patuh pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah suruh kita ni rukuk dan sebagainya. Sama je lah puasa, mengajarkan kita ni tentang pentingnya kita ni tu mengawal nafsu dan everything. So everything has a lesson. Okay, everything has a lesson. Nada sesuatu yang Allah syariatkan suka-suka. Tapi apa yang Allah Ta'ala syariatkan adalah sesuatu yang Allah Ta'ala suka dan Allah Ta'ala redha, dan ada pasti ada kebaikan dan hikmah di sebaliknya. So apa nilai ibadah haji yang Allah Ta'ala akan ajar kita ni? What is the lesson that we can learn from ibadah haji? So, Masya Allah, ini pun barat akan disebutkan pada pembukaan suratnya. Kita ni lihat ayat-ayat terfokus pada pembahasan tentang hari kiamat dan hari kebangkitan. Masya Allah. Kemudian beralih kepada urusan jihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. So ia katakan, kenapanya, apa kaitannya, kenapa Allah Ta'ala mendatangkan surah Al-Hajj ni dengan mengingatkan kita ni kepada ketakwaan? Because orang yang pergi menunaikan ibadah haji adalah dituntut kita ni untuk ingat kepada nanti kita ni akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebaik-baik bekal kita ni kembali pada Allah bukanlah kegembiraan yang kita ni raih hari ini, tetapi yang dibawa itu adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan takwa itu adalah sebaik-baik bekal kita ni sampai ke akhirat. Apa arti takwa? Masya Allah, panjang lagi tu, lebar dia punya maksud itu. Apa kaitan takwa dengan Aidul Adha? Panjang lagi tu, lebar dia punya perbincangan. Tetapi poinnya sini, what makes haji itu dikaitkan dengan akhirat, agar kita ni ingat
Apa yang kita ni laksanakan di dunia ni perlu ada pembawaannya, manfaatnya kepada akhirat. Whatever we do. Tapi yang paling kemuncak tu nah, you will be sent back to Allah Subhanahu Wa Taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya daripada Allah kita ni datang dan daripada Allah kita akan kembali. Satu orang yang haji itu minta ampun, minta maaf kepada orang yang pernah lakukan kesalahan dan sebagainya kan. Maka bila nanti masuk ke tu haji itu, ia rasa lapang dadanya. Tinggallah ia meminta ampunan daripada Allah dari dosa-dosanya, berdoa atas depan Kaabah, wukuf di Arafah, reflect upon what we have done dan sebagainya. So itu adalah lambang-lambang ingatkan kita ni pada akhirat. Baju putih kan, ihram dan sebagainya. Bila kita ni sana dia disuruh berkata sesuatu yang boleh membatalkan tadi punya hajj dan sebagainya, sehingga terkena dam dan and everything lah, don't say that. So ni akhirat. So subhanallah, ibadah korban yang kita ni raikan today mengingatkan kita ni kepada akhirat, tentang bekalan apa yang kita ni akan bawa nanti ke hari akhirat. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum inna rabbakum wahai manusia, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. So if we look upon apa arti takwa, okay, apa arti takwa, there's a lot of perbincangan lah tu ataupun explanation on the what is takwa itulah. Sebab tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, it is one of the character yang Allah Subhanahu wa Ta'ala cinta. Ada hamba-hambanya lah tu yang bertakwa. So there's one ayat, we take away lah. Ini dapat bagi makanan, take away. So tadi take away this ayat dan tadi jadikan sebagai bekalan dan kita ni punya renungan everyday lah, insyaAllah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benar takwa kepadanya, dan janganlah sesekali kamu mati melainkan dalam keadaan beragama Islam. Dua poin penting Allah Ta'ala mau kita ni pelajari daripada ayat ini. Yang pertama, takwa, dan kedua, kalau kita ni nanti wafat, Allah mau balikkan tani semula kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pastikan kita ni itu kembali sebagai seorang Muslim, orang yang beriman, orang yang tunduk patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang melakukan apa saja di dunia ini semua atas dasar keimanan. Nada pernah ia buat sesuatu kecuali semua itu membawa manfaat untuknya di hari akhirat. Tapi soalannya sini, apa arti takwa? So what is the meaning of takwa? Piousness, consciousness of Allah. What is that? So daripada Ibnu Mas'ud, okay, radhiyallahu an, ia berkata, hakut takwa, takwa yang hakiki itu, okay, takwa yang hakiki itu adalah an yuta'a fala yu'sa. Okay, an yuta'a fala yu'sa, iaitu Allah ditaati dan ia tidak dimaksiati. Takwa. Apa lagi arti takwa? Wa an yuzkara fala yunsa, ia diingati dan tidak dilupakan. Subhanallah. Alright. Wa an yushkara fala yukfar, ia disyukuri dan tidak dikufuri. Subhanallah. So this one diriwayatkan dalam hadis riwayat Muslim dan juga Ibnu Majah dan At-Tirmizi. So subhanallah, three indicator of taqwa hakiki itu is Allah ditaati, Allah ditaati, Allah diingati, Allah disyukuri. Alright, tiga benda. So if we reflect to our wawasan 2035 Brunei Darussalam, we are heading towards this. Masya Allah. We thank Allah, we thank to our Raja. Subhanallah. Raja kita ni adalah orang yang beriman dan sangat-sangat menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Negara zikir, kan? Negara zikir, negara yang ingat, negara yang conscious, negara yang takut
negara yang bertakwa. Ni yang sentiasa ingat pada Allah, mentaati Allah, mensyukuri segala nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. This is what we are heading. Okay, so antara misi-misi yang boleh kita ni pelajari, yang boleh kita ni lakukan turaih dan negara zikir itu adalah dengan mengenali erti pengorbanan yang sebenar, memahami nilai ibadah yang terkandung dalam ibadah korban yang kita ni laksanakan. Kerana apa? Allah sebut dalam surah Al-Hajj, surah Al-Hajj, surah yang ke-22, ayat yang ke-37. Okey, kita ni check. Okey, sama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lan yanalallah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadzalika sakhkharaha lakum litukabbiru litukabbiru Allah ala ma hadakum wa basyiril muhsinin. Subhanallah, this ayat is very deep. Ia punya makna dan sangat-sangat kita ni perlu ingat-ingat lah, Masya Allah. So I'm reminding you in case you and me forgot. Okay, daging haiwan, yakni korban, dan darahnya itu sekali-kali tidak akan sampai kepada Allah. Sapi, apa tu gitu, unta, kambing, ikan tak? Tidak. Pasal apa? Itu sesuatu yang mudah diraih. Ayam indah jadi daging korban. Pasal apa? Ayam itu mudah kita ni balik. Tapi daging sapi apa tu ni is very mahal, sesuatu yang menuntut pengorbanan untuk membelinya. Kalau esok habis hari korban sudah, indah semua keluarga, sebuah keluarga mampu membeli lagi seekor kambing. So subhanallah. Tapi kata Allah, la yanalallahu luhumuha wala dima'uha. Anda sampai darah itu, daging itu kepada Allah. Tapi kata apa? Kata Allah apa? Walakin yanaluhu taqwa minkum. Tapi yang sampai itu adalah takwa kamu, patuh kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Susahnya akan membali kambing, sapi apa tu ni beribu-ribu bagi orang yang membeli seekor, yang satu ekor. Kalau yang membeli bahagian-bahagian itu mungkin is affordable, tapi biasanya dituntut setiap seorang satu binatang. Kalau anda mampu maka bahagian-bahagiannya. So itu perbincangan yang anda akan saya bawalah kepada fiqhnya. So subhanallah ni, Allah kata yang sampai itu adalah takwa kamu. Apa tu? Kalau tadi kaitkan tadi Ibnu Mas'ud sebut kan, yang dah akan sampai, if I translate that kepada makna Ibnu Mas'udnya, tidak akan sampainya takwa, dah sampai daging itu kecuali kalau kamu taat Allah, Allah kamu ingat, and Allah Subhanahu Wa Taala kamu syukuri nikmat iman itu. So subhanallah, Allah tahu kita ni punya capability. Mungkin we cannot reach, macam mana ni, macam belum dapat, it's too abstract, I cannot learn. Siapa example-nya? Wah, tu subhanallah. Siapa yang boleh kita ni belajar ya haranya? Kalau tadi kan, kalau orang kan buka bisnes kah, orang kan buka apakah everything, apa sajalah, ia akan pergi kepada sifu-sifunya. Macam itulah. Aku buka bisnes, tapi belajar siapa? Okay, aku sudah mendalami PhD bisnes sudah 4 tahun. Masterku setahun ya. Degreeku 4 tahun on business. Tapi it's all banyaknya kepada teori. Siapa aku belajar? Maka ia pergilah kepada orang-orang yang sifu-sifunya. So ada yang sanggup belayar, right? Mengambil kursus walaupun beribu-ribu, beratus-ratus, demi bisnesku berjalan. Aku mau belajar daripada orang the best. Ada orang kan buka sekolah. Masya Allah, kan buka sekolah. I have the proposal, I have the syllabus, I have the teachers yang ku target. Masya Allah, yang ku target boleh menjadikan sekolah ni happen.
Kalau siapa nak belajar maka ia pergi kepada orang-orang yang tertentu untuk mengambil ia punya example, untuk ia menjadikan reference for ia punya whatever he or she is doing. So subhanallah, I think you know what I'm trying to say. Allah datangkan siapa? Nabi Ibrahim alaihi salam untuk kita ni belajari erti ketakwaan itu. Erti ketakwaan hakiki itu we learn from Prophet Abraham. Kalau dalam Bible kena sebut Prophet Abraham. Nabi Ibrahim alaihissalam, seorang nabi, hamba Allah, manusia macam kita ni, dan ia menunjukkan how to be orang yang bertakwa. Cumana cumana mentaati Allah dan tidak memaksiati Allah. Cumana kita ni tu menjadi hamba Allah yang ingat Allah dan tidak pernah melupakan. Yang mahal ni, tidak pernah, like for mungkin now kita ni ingat lah, okay, tapi mungkin after 2 minutes or 3 minutes or 5 or whatever minutes tadi lupa tak. Macam itulah ni Nabi Ibrahim datang. Allah datangkan Nabi Ibrahim alaihissalam untuk mengajar kita ni what's the meaning of taqwa. Cumana belajar mensyukuri nikmat daripada Ibrahim. Sebab itu subhanallah, atas kasih sayang Allah, atas kecintaan Allah kepada this figure Nabi Ibrahim alaihissalam, Allah mendatangkan salah satu surahnya yang di atas nama Nabi Ibrahim. Surah Ibrahim, surah yang ke-14. Masya Allah, Ibrahim. Alright, I really love Prophet Ibrahim. Dia punya cerita betul-betul mengajar kita ni apa erti takwa ni. Mengajar kita ni how to gain the love of Allah Subhanahu Wa Taala. How to be orang yang sentiasa dan selalu mau ingat Allah Subhanahu Wa Taala. So Nabi Ibrahim is the best example. Okay, siapa Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim adalah seorang hamba Allah. Alright, dirakamkan dalam Al-Quran dalam banyak ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, seorang yang banyak berdoa, seorang yang, because doa adalah selain ia senjata seorang mukmin, ia adalah connection kita ni pada Allah. So kadang-kadang kita ni bila tadi ada something, baru tadi minta Allah, baru tadi berdoa, baru tadi mendekap dua tangan ni meminta dengan penuh khusyuk dan sebagainya. Tapi do you know that doa is also a platform for us to be connected to Allah all the time. Dan doa bukan setakat tadi angkat tangan macam ni, tapi kita ni dalam hati, ya Allah, mudah-mudahan aku dapat anak yang soleh macam anak dorang itu. Ataupun doa aja dengan tadi, ya Allah, ya Tuhanku, semoga aku dapat. Dia tadi kan mensyiarkan doa itu kepada orang lain kan. Kadang di hati itu pun kita ni boleh berdoa. So Nabi Ibrahim adalah orang figur yang betul-betul sangat suka berdoa pada Allah, to be connected to Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Ibrahim Allah sebut dalam Al-Quran sebagai manusia ataupun sosok manusia yang taat kepada Allah, sehingga dikatakan, if you can refer together bawa ya Quran, surah An-Nahl surah ke-16 ayat ke-120, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal musyrikin. Sesungguhnya Nabi Ibrahim adalah merupakan satu umat, yakni walaupun ia seorang diri, ia takut bulat-bulat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, lagi berdiri teguh di atas dasar tauhid, dan ia tidak pernah menjadikan dirinya daripada orang-orang yang musyrik. Itu ia punya kira apa yang tadi dapat fahami daripada tafsirnya, ia bukan terjemahannya, ia punya tafsiran makna terjemahan daripada ayat ini. So Allah memuji Nabi Ibrahim. Ani ini nilai Nabi Ibrahim, ummah. Okay, seorang ummah. Kerana apa ia seorang ummah? Sebab ia adalah orang yang taat, qanita lillahi hanifa. Ia taat pada Allah dan orangnya adalah hanif. Orangnya bila Allah Ta'ala turunkan ujian, ia pas, Masya Allah. Bila Allah uji ia sentiasa ingat Allah, qanita lillah. Kemudian ia adalah orang yang indah musyrik. Ia tahu what he's doing. Ia sibghah dengan sibghah Allah.
hidupnya diwarnai dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hidupnya adalah untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Solatnya, ibadahnya, hidup matinya adalah untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Fikirannya, pandangannya, hatinya, perbuatannya semua untuk atas dasar Allah, mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. So Allah puji Nabi Ibrahim. Kalau tadi kan compare-nya, kata Allah, ni nah, Nabi Ibrahim ni adalah nilainya adalah seorang ummah. Everyone, apa maksudnya? So if we tadi rujuk dalam Ibnu Katsir, sesungguhnya Ibrahim adalah seorang imam yang dapat dijadikan teladan. Okey, teladan lagi patuh kepada Allah dan hanif. Alright. So banyak lagi actually perbincangan-perbincangan ulama berkenaan dengan ayat ini. So another meaning daripada Ibnu Umar, bahawa al-ummah itu adalah orang yang mengajar manusia akan agama mereka. Nabi Ibrahim akan mengajar kita ni erti pengorbanan yang sebenar. Alright. Erti pengorbanan yang sebenar. Another bincang lagi berkenaan dengan Ibrahim, Nabi Ibrahim, seorang mujahid mengatakan al-ummah artinya suatu umat, dan al-qanit artinya orang yang taat. Mujahid mengatakan lagi Ibrahim adalah seorang ummah, yakni orang yang beriman sendirian, sedangkan manusia semuanya di masa itu kafir. He's firm. Kalau kita ni mungkin kalau tadi duduk dalam satu kelompok lah, orang kelompok itu bercerita tentang gosip lah, for example. Terkadang we are in the middle, InsyaAllah menjaga ni keimanan. Tapi sebab kita dikelilingi dengan orang yang bergosip, terkadang kita ni terikut, ya Allah, macam mana boleh tu? Macam itulah. So kita ni terkadang terkait. Artinya kalau dalam konteks itu kita ni dapat fahami, we are not being firm lah. To be a good Muslim yang tidak akan ikut campur apa yang seharusnya dia bergosip pun tentang orang lain. Hey, our brothers pulang tu, our brothers and sisters kan, we shouldn't do that. So tapi bila kita ni buat tu, kira macam something is wrong lah with our iman. So Nabi Ibrahim, kalau he is to be put in our situation, ia tidak akan tergoda dengan apa yang terjadi sekeliling. Ia firm, ia akan tetap beriman, ia akan tetap qanita lillah, ia akan tetap taat kepada Allah. Allah suruh kita ni cakap benda baik, benda yang buruk tentang orang, ia akan ikut. Nabi Ibrahim akan buat. Dari kecil sampai besar, yang susah ke senang, semua Nabi Ibrahim ambil. Semua Nabi Ibrahim lakukan. Kenapa? Kerana ia adalah sosok yang boleh mengajarkan kita ni arti sami'na wa ata'na. Aku mendengar dan aku taat. Ini Nabi Ibrahim paparkan kepada kita ni. Qatadah mengatakan bahawa Nabi Ibrahim adalah seorang imam yang memberi petunjuk, sedangkan al-qanit artinya orang yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So ni Nabi Ibrahim. If I were to cerita pasal Nabi Ibrahim sangat panjang lah, tapi I try to ambil sikit pasal tadi kan cerita on erti pengorbanan yang sebenar tapi somehow you can learn insyaAllah from time to time lah. So if tadi kan cerita Nabi Ibrahim punya life dari sejak ia remaja, he was stated dalam Al-Quran sebagai seorang remaja. Artinya pengorbanannya menjadi orang yang hebat di mata Allah, menjadi orang yang hidup di atas landasan takwa dan akidah itu, it happened dari sejak ia damit lagi. Subhanallah. Walaupun seorang ayahnya itu adalah orang yang the one who mengukir berhala-berhala itu. Kalau bahasa tadi, ia taukehnya lah. Bapanya itu taukehnya. Penjualnya lah. Penjual barang-barang berhala. Ada berhala yang telinga basar. Artinya kalau basar telinganya itu, artinya ia akan mendengar lebih banyak perkara. Masya Allah. Kalau ia punya berhala tu telinganya kecil, maka ia hanya dapat dengar kepada perkara-perkara yang kecil-kecil saja. So that's what his father main job lah ketika itu, periuk nasinya. So imagine Nabi Ibrahim atas tarbiyah Allah Subhanahu Wa Taala mengukuhkan keimanannya, walaupun berayahkan seorang yang kafir, seorang ayah yang musyrik, orang yang tidak percaya pada Allah, tapi hatinya tetap qanita lillahi. Ia tetap taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita ni akan bawa. Pengorbanan sebagai seorang Muslim, dimanapun kita ni berada, dimanapun kita ni pijak, cumana ni kan menjadi hamba yang taat sepenuhnya kepada Allah ni. Kalau kita ni di negara berdasarkan, alhamdulillah, kita ni mempunyai raja yang sangat mendukung agama Allah.
Nabi Ibrahim, ia berada dalam kelompok rajanya adalah raja yang zalim, Raja Namruz. Kalau dalam riwayat mengatakan he's one of the raja yang one out of 4 raja yang berkuasa ketika tu, yang kira berkuasa timur ke barat lah macam tu. Kira macam legend lah dia punya raja tu. Tapi rajanya tu orang yang musyrik. Tapi Nabi Ibrahim sebagai seorang remaja, kuat akidahnya kepada Allah, taat kepada Allah, agamanya betul, hatinya sentiasa patuh kepada Allah, ia dapat mengatasi ujian itu dengan, ya, kalau tadi punya adalah ukuran tadi excellent, dengan secara excellent. So subhanallah, he live in a surrounding bi'ah yang baik, tapi ia punya iman tidak akan bergegar, tidak tergugat lah. Tani hari ini di Brunei, esok-esok mungkin tani berada di negara orang-orang musyrik untuk belajar ke tu, kan kadang-kadang kita ni ke bawah dulu yang Maha Mulia mengantar kita ni belayar luar dan sebagainya, untuk kita ni ngambil ilmu dan balik ke negara kita ni untuk mengambil apa-apa kebaikan agar kita ni dapat sumbangkan kepada negara kita ni. Kadang kita ni pergi ke negara-negara yang surroundingnya yang baik dan sebagainya, tapi itu bukan problemnya. The problem is in our heart ni. MIB yang kan kita ni bawa anywhere that we go, Melayu Islam Beraja yang kita akan bawa ke mana-mana. Ani yang kita akan bawa, ani yang kita akan pacak betul-betul dalam hati kita ni tu. So how can we learn that? Nah, daripada Nabi Ibrahim. Bila ia berhadapan dengan orang-orang yang baik, tapi ia tetap teguh imannya kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ia tetap dengan prinsipnya Allah adalah Ahad, la ilaha illallah. Sampai ketika ada diriwayatkan Raja Namrus mengaku ia Tuhan. Tapi Nabi Ibrahim, you know the story lah, InsyaAllah ada kisah Nabi Ibrahim memecahkan berhala-berhalanya sampai ditinggalkannya berhala yang sebuting yang paling besar dan sebagainya, to teach them on apa yang kamu sembah ni tidak akan beri manfaat arah kamu di dunia ataupun akhirat. Macam itulah. So it's a long story. So ni, tapi the point is here, nilai Nabi Ibrahim adalah seperti ummah, dijadikan teladan kepada ummah that we read every day dalam tasyahud kita ni. Kan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Subhanallah. So this one adalah kita ni punya selawat kita ni kepada Allah, sebab tu namanya selawat Ibrahimiyah. Yang kita the afdal, yang selawat yang paling afdal kita ni baca, that we read every day dalam solat kita ni. Sebab apa? Tadi jadikan ni sebagai teladan. Kita ni hari ni belum tentu jadi teladan bagi orang lain. Mungkin kita ni teladan di rumah, mungkin teladan di satu kampung, tapi belum tentu teladan bagi negara jiran, belum tentu menjadi teladan bagi negara Afrika, negara Amerika, belum tentu. Tapi Nabi Ibrahim ia teladan bagi ummah. Ini nilai Nabi Ibrahim alaihissalam. Okay, so itu pasal Nabi Ibrahim. Macam panjang jawab pasal Nabi Ibrahim ni ya. Supaya kita ni tu ada idol untuk kita ni ikut. Okay, idol untuk kita ni tu teladani. Bukan K-pop, macam itulah. Bukan K-pop, bukan apa lagi, pop me, apa tu macam itulah. Apa saja yang trending lah masa ni. Tapi we wanted to have our basic foundation tadi tu perlu kukuh dengan idol yang beriman lah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita ni mau bawa dalam kehidupan kita ni tu. Ini pengorbanan kita ni today. Pengorbanan kita ni untuk memiliki contoh-contoh yang lebih baik, iaitu pada para nabi, para al-anbiya. Nabi SAW dengan dengan kelembutannya, Nabi Yusuf dengan keteguhan hatinya dan sebagainya, Nabi Ibrahim dengan keteguhan imannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alright, so tu. And then what else? Kemudian something lagi. There's one thing Allah sebut tentang Nabi Ibrahim. Ini yang when I first read this ayat, it's really macam wow, macam itulah, macam sweet cuma macam itulah. Apa dia ayatnya? Dalam surah An-Nisa, surah yang keempat ayat 125. Okay, tapi I ambil di ujung sekali lah. Bolehlah dari awal lah. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ
wattaba'a millata Ibrahim hanifa wattakhadallahu Ibrahim khalila. Dan tidak, terjemahan maknanya, dan tidak ada yang lebih baik agamanya daripada orang yang menyerahkan dirinya kepada Allah dengan ikhlas, sedang ia berusaha mengerjakan kebaikan, dan ia pula mengikuti agama Ibrahim yang lurus, yakni yang tetap di atas dasar tauhid, dan kerana itulah Allah menjadikan Nabi Ibrahim kesayangannya. Masya Allah, beloved to Allah ni Nabi Ibrahim alaihissalam. Siapa yang the best of agamanya daripada orang ikhlas menyerahkan dirinya pada Allah. Bila mana Allah berikan ujian, ia ikhlas menerima, ia balas dengan ketaatan. Bila mana ada sesuatu yang go against perasaannya, yang mendahulukan Allah Subhanahu wa taala. Bila mana go against kehendaknya, yang mendahulukan apa yang Allah Taala kehendak, atau pengorbanan orang itu. Dan orang itu Nabi Ibrahim alaihissalam, sehingga Allah menjadikannya sebagai Khalilullah, kesayangan Allah. Subhanallah. Let us pause. Are we kesayangan Allah Subhanahu wa taala? We can, insya-Allah. Dengan cara apa? Tadi mencontohi Nabi Ibrahim, tadi contohi para nabi sekaliannya. Okey, so panjang perbincangan pasal Khalilullah ni, tapi sebab masa ini sangat cukup. So ini yang kita dapat pelajari tentang apa yang dapat dipelajari lah daripada Nabi Ibrahim on keteguhan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. So sebab itu, subhanallah, semakin orang itu dekat kepada Allah, semakin banyak ujian-ujian yang ia akan hadapi dalam kehidupan ini. So that is what Nabi Ibrahim alaihissalam hadapi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fatammahun. Okey, saya just ambil sana. Dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim diuji oleh Tuhannya dengan beberapa kalimah, yakni suruhan dan larangan, maka Nabi Ibrahim pun menyempurnakannya. Kalau Englishnya, kalau tadi dapat fahami dengan ni, whatever Allah Ta'ala uji, whatever Allah Ta'ala tested Prophet Ibrahim, he succeed all of the test. Semua ujian-ujian itu Nabi Ibrahim pass dengan flying colours. Macam itulah ujian-ujiannya. Artinya, kalau kita ni banyak ujian dalam hidupan kita ni, itu tanda Allah sayang. Alright, itu tanda Allah Ta'ala sayangkan kita ni. Ia bukan hukuman, ia bukan tanda Allah Ta'ala tidak peduli kita ni, meninggalkan kita ni. Tidak. Tapi Allah SWT sayangkan hamba itu, sehingga Allah uji from one to one. Macam tadi belajar daripada kindergarten naik ke darjah 1, naik ke darjah 2. Mana ada orang darjah 2 turun 1, KG1 makin bawah kan tak? Tapi makin naik KG1, KG2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Form 1, Form 2, grade 1, grade tu sampai masuk university, masuk Prayu dululah. Masuk Prayu, and then Prayu you success naik, masuk degree naik, masuk master naik, masuk PhD masuk, dan sebagainya, masuk sana sini lah, sampai menjadi kita ni orang yang teladan insya-Allah untuk ummah. Seharusnya kita ni semakin tani meninggi, seharusnya kita ni itu semakin menjadi teladan untuk ummah, bukannya barrier terpulang daripada ummah kita ni, daripada orang Islam boleh contohi kita ni. Semakin berilmu, seharusnya kita ni dapat memberi sumbangan pada orang lain. Semakin kita ni itu berkemahiran, semakin kita ni dapat sumbangkan sesuatu, adakan invent sesuatu untuk kebaikan negara kita ni. So Nabi Ibrahim AS, ujian Nabi Ibrahim itu semakin meninggi sampai tahap Allah tahu kesungguhan pengorbanan Nabi Ibrahim AS. Kita ni semakin meninggi. Hari ini mungkin ujian kita ni kena gigit nyamuk. Okey, saya pas, alhamdulillah. Tadi astagfirullahalazim, apa dosa aku tadi tu macam itulah. Tadi mungkin baru tadi ada accident sama orang, mungkin ujiannya itu saja, tapi kita ni dapat menghadapi dengan ketenangan, kesabaran, ketolak ansur, macam beriwatir dan macam itulah. So itu tandanya pass the test. Esok-esok Allah uji kita ni dari segi fizikal, esok-esok Allah uji kita ni dari segi kita ni punya mental ni, physically dan everything.
So ujian akan datang setiap masa, dan ia adalah tanda Allah kan menaikkan darjat setiap kita ni. Dan darjat Nabi Ibrahim adalah Khalilullah, kesayangan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila Allah uji, he pass. Bila Allah uji, pass. Allah datangkan raja yang zalim, ia dapat mengukuhkan keimanannya. Sampai dibakar ke api pun masih teguh keimanannya. Kalau tadi mungkin kena bakar, sudah Masya Allah, macam aku surrender, nauzubillah min zalik. Tapi kita ni mau dalam apapun yang ada dalam kehidupan dunia itu, saya dapat menghadapinya dengan keimanan. Alright. Kemudian, so apa ujian dalam ujiannya? Macam-macam ujiannya. The biggest antara ujiannya lagi jua, selama 60 tahun Allah uji Nabi Ibrahim tidak memiliki zuriat. Subhanallah, nada zuriat. Apa yang paling menggembirakan seorang suami dan isteri bila melafazkan ijab qabul selain daripada meminta Allah Ta'ala zuriat yang baik. So zuriat yang Nabi Ibrahim minta bukannya zuriat yang saja-saja, tapi zuriat yang Nabi Ibrahim minta agar dapat meneruskan dakwah Nabi Ibrahim. Ini pelajaran untuk tani. Okey, pelajaran untuk kita ni, bila mana kita ni tu masuk langkah alam perkahwinan, bila kita ni mahukan zuriat itu, kita ni mahu zuriat kita ni tu adalah orang-orang yang akan meneruskan kebaikan-kebaikan menjadi investment untuk kita ni di akhirat kelak. Jadi anak yang soleh dan sebagainya. So Nabi Ibrahim doanya meminta zuriat, muqimus salah, zuriat yang dapat dapat mendirikan solat. Tapi Allah belum kabulkan. Bukan tidak kabulkan, Allah belum kabulkan. 60 years waited. Subhanallah. 60, ada meriwayatkan 60, ada yang less than 60 years, more than 60 years. So banyak riwayat, banyak khilaf dalam perkara ni. Tapi dalam tadi aja stack about 60 years, Nabi Ibrahim meminta zuriat tapi Allah belum memberikannya. Every day Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah, indah putus asa. Pasal dia tahu, Nabi Ibrahim tahu Allah tidak akan membiarkan hamba-hambanya yang beriman, hamba-hambanya, apatah lagi hamba yang taat kepada Allah, Allah tidak akan sekali-kali meninggalkan hamba tersebut. Allah sekali-kali tidak akan melupakan hamba tersebut. Allah, orang yang bertakwa, orang yang ingat Allah, orang yang syukur ni, orang yang sentiasa taat pada Allah, Allah tidak akan tinggalkan orang-orang ini. Orang yang berkorban tadi itu, yang berkorban ibadah korban, Allah tidak akan tinggalkan ia. Syaratnya apa? Takwa pada Allah SWT, taat pada Allah setiap masa. Alright. So ujian yang ada adalah doanya tidak dikabulkan. Subhanallah. Kemudian Nabi Ibrahim menikah dengan Hajar, baru kahwin, baru dapat anak. Subhanallah, Allah kabulkan setelah 60 years waited, 60 tahun Allah kurniakan Nabi Ismail. Okay, Nabi Ismail. So Nabi Ismail ini adalah seorang Nabi yang Allah sebutkan sebagai orang yang saleh. Allah sebutkan sebagai seorang yang sabar. Orang yang sabar. So panjang ceritanya tu. Setelah itu kemudian sudahlah baru kahwin, kemudian dapat anak. Kemudian Allah perintahkan untuk bawa Hajar, bawa Ismail ke satu tempat yang di Bakkah. Ketika itu Bakkah, namanya Mekah lah. Now we know as Mekah. Pergi ke tempat itu. Kata Allah, go. So Nabi Ibrahim, orang yang patuh, taat pada Allah, maka ia pun menunaikan Allah Subhanahu Wa Taala punya perintah. Maka dibawalah anak yang baru kecil, masih baby, dan isteri yang baru dikahwininya dan sebagainya. Kemudian akhirnya orang pun menetap di tempat tersebut. Sehingga dalam perjalanan itu, Hajar, seorang isteri yang salihah, bertanya, apa Nabi Ibrahim, kenapa ni bawa aku ke semari? Macam itulah bahasanya, kenapa ni bawa kita ni ke tempat yang jauh dan sebagainya. Walaupun ada riwayat mengatakan ketika Nabi Ibrahim sudah ada baby, maka Sarah, isterinya yang pertama, rasa jealous kan tahu, dan sebagainya. So ada riwayat mengatakan macam itulah. Maka Allah tu atas bimbingan Allah suruh Nabi Ibrahim itu untuk pergi bawa Siti Hajar untuk ke Bakkah dulu. Bakkah ketika itu Bakkah, mim kaf ta marbutah. Maka bila pergi ke sana, akhirnya Nabi Ibrahim kena uji apa lagi? Meninggalkan lagi sana. Sampai Hajar pun mengatakan, Nabi Ibrahim dekat, ada riwayat mengatakan Nabi Ibrahim tidak mengatakan sepatah pun sepanjang perjalanan itu. Tidak bercakap apa-apa. Sampailah Hajar mengatakan, is it Allah yang suruh you do this? Macam itulah. Allah kah yang menyuruh ni? Adakah Allah kah yang menyuruh engkau membawa kami ke tempat ini? Maka ada riwayat mengatakan Nabi Ibrahim mengangguk. Ada yang mengatakan Nabi Ibrahim cakap,
yes, saya itulah Allahumma dan ingat. Tapi mengatakan a very short word lah, mengatakan yes is from Allah. So akhirnya Hajar taatnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga, maka ia pun redha suaminya pergi. Maka Allah pun menyuruh Nabi Ibrahim untuk meninggalkan Hajar ke tempat itu, di tempat itu. Ketika itu memang ya nothing is there, ya orang ada berjelamak. Bukan lagi nada berjelamak tu mungkin tadi boleh fahami. Ini nada makhluk, nada makhluk di sana dapat dilihat. Hanya a very big place, no water, no everything, everything lah nada. Kalau kita ni masuk ke apa ni, mungkin kita ni berkemah ke apa ni, kita ni ke hiking ke whatever it is, ada lagi airnya kan, ada lagi kalau tadi terstranded ke tempat itu, ada lagi tempat buah kita ni boleh petik dan sebagainya. Ini nada. There's nothing there. Imagine baru kahwin, baru dapat anak, tiba-tiba di tempat itu. Tapi sebab diorang tahu ini Allah Subhanahu Wa Taala punya perintah, dan setiap perintah Allah itu adalah kebaikan, maka diorang melaksanakan dengan sami'na wa ata'na. Mereka korbankan. Ini erti pengorbanan yang sebenar. Apapun perasaan diorang ketika itu, sebab Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh, maka mereka pun melaksanakan tersebut. Sekarang kita ni itu ada perasaan-perasaan yang macam we tend to not do it, tapi sebab ia adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita ni laksanakan. Sekarang kita lihat ada orang macam siok je jogging tu, contoh. Macam macam jogging tu macam macam mungkin tudungnya pendek dan sebagainya. Senang lah, ya free lah, lari tu free lah. Ada juga orang terasa terasa hati macam bisa je kalau pendek-pendek, tapi sebab perasaan, sebab kita ni ingat Allah SWT, insya-Allah kita ni itu macam tak apalah, yang penting kita ni taat pada Allah whatever it is. Kita ni membawa Allah SWT dalam setiap perkara yang kita ni lakukan. Kita ni sport kah, kita ni bekerja kah, kita ni ke sekolah kah, kita ni sedang duduk-duduk mengupi kah, kita ni tetap ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat takwa yang hakiki itu adalah yang sentiasa ingat pada Allah SWT. So this is what keluarga Nabi Ibrahim sedang hadapi, dan yang sedang laksanakanlah dalam kehidupan orang, iaitu ketakwaan pada Allah, patuh kepada setiap perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tinggallah Hajar ketika tu dengan Nabi Ismail yang masih kecil, dan you know the story of Safa Marwah tu panjanglah ceritanya. I will not go, I just skip that part. Dipendekkan cerita, setelah habis beberapa lamanya dapat air tu kan, maka adalah beberapa caravan orang-orang yang tinggal tempat itu kedapatan melihat macam ada air tu gushing out kan, air zam-zam itu. Maka akhirnya dipendekkan cerita, orang tinggal di sana dan orang mengajar Nabi Ismail bahasa Arab, orang mengajarkan everything lah. He apa namanya itu, ia membesar di tempat itu, di Makkah itu. Ketika Makkah, imagine Makkah masa ni, nada lah tema tu, nada Makkah yang Kaabah apa nada, dan nada hotel-hotel itu, imagine ya kosong, itu tema tu. So tapi setelah ada Zam-Zam itu, maka akhirnya dorang pun live there. Nabi Ismail membesar tempat itu. Dan ketika itu Nabi Ibrahim pun ada masa-masanya Nabi Ibrahim akan melawat dorang atas izin Allah Subhanahu Wa Taala. So Nabi Ibrahim dapat pergi kecuali Allah Taala mengizinkan. So Nabi Ibrahim akan pergi sampai beberapa kalilah, sampailah satu masa bila Nabi Ibrahim ke tempat itu, ketika itu pada 8 dalam bulan Zulhijjah lah, ingin mengerjakan haji ketika itu. Maka akhirnya 8 Zulhijjah Nabi Ibrahim bermimpi. Bermimpi. Allah Subhanahu Wa Taala, pasal mimpi para nabi adalah wahyu. Okey. So maka bila ia bermimpi, Allah Taala menyuruh apa? Allah Taala menyuruh menyembelih anaknya Nabi Ismail. Anak yang baru lahir, 60 years menunggu lama, baru kan bersayang-sayang. Tiba-tiba Allah Taala perintahkan untuk sembelih. AKA ia akan kembali, anak itu kembali pada Allah lah. You will not gonna see your son anymore. Pasal sembelih kan, matilah tu artinya. Tapi Nabi Ibrahim AS ketika itu he's in doubt lah, macam benar kan ya Allah suruh aku sembelih anakku sendiri, my baby boy, macam itulah, my baby boy, macam itulah. Sampai-sampai ada tahap Nabi Ibrahim cakap, are you sure ya Allah, macam itulah. Tapi meragui, ia takut itu datang daripada Allah ataupun syaitan, maka ia ragui. And then the following day ia tidur, the same dream. Akhirnya ia pun berpendekkan cerita, biasalah tu kalau macam when comes to we wanted to taat kepada Allah, ada saja syaitan itu kan membisik kita ni.
ada saja perkara-perkara yang membuatkan kita tu ikut syaitan punya bisikan-bisikan itu. Tetapi Nabi Ibrahim dengan keteguhan imannya, memang dari remaja orang yang taat kepada Allah, maka sehingga itu membawa kepada umurnya pun, sehingga ia tua pun ia masih taat kepada Allah. Ada yang meriwayatkan umurnya ketika itu 85, ada 86, ada 90 dan sebagainya lah. Maka ketika itu turun wahyu untuk menyembelih anaknya, dan itu dirakamkan dalam surah As-Saffat. Alright, surah Saffat, surah yang ke-37. So ayatnya bermula daripada ayat yang ke 102. So panjang ayat ini ya. So I just go. Maka ketika anak itu mencecah umur yang mampu bekerja bersamanya, Ibrahim berkata, wahai anakku, sesungguhnya aku bermimpi aku menyembelihmu, maka fikirkanlah apa pendapatmu. So ataupun panggilan Nabi Ibrahim sangat-sangat lembut kepada Nabi Ismail dengan menyebut ya bunai, wahai anakku yang ku kasihi. Kira macam my baby boy, macam itulah. Tapi Allah beritahunya, I dreamt that Allah Ta'ala suruh aku sembelih kau. What do you think? Ini pelajaran je ni untuk kita ni, untuk meminta pendapat orang-orang yang lebih muda dan sebagainya. Tapi Nabi Ibrahim, ya indah buat emoticon macam itulah, macam atau fakfak emoticon macam nangis ke, ataupun emoticon macam tu, apa hantu Chana tu, yang emoticon yang smiley yang macam berijap mukanya tu, macam macam itulah. Ini buat macam tu. Tu masya-Allah. Tadi supaya tadi fahamlah dengan lebih lanjut. Tapi apa Nabi Ibrahim sebut? Masya-Allah, ini anak yang saleh. Boleh tadi ikuti tentang Nabi Ismail ni. Maka dia Ismail pun menjawab. Kan dia mengatakan, aku melihatnya, ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara. Maka dia pun mengatakan, qala ya abati, wahai ayahku. Ia membalas balik Allah Nabi Ibrahim punya panggilan kan, wahai anakku. Maka dia kata wahai ayahkunya, if'al ma tu'mar, lakukan saja apa yang diperintahkan Allah kepadamu, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Just do it, whatever Allah perintahkan, buat. Nabi Ismail kata, are you serious dad? Contohnya, I'm your son. Contohlah, I'm your only son. Contohlah ketika itulah. Tapi Nabi Ismail, ia tahu setiap perintah Allah adalah baik. Maka pengorbanan Nabi Ismail, ya sami'na wa ata'na, kepada apa yang dimimpikan oleh Nabi Ibrahim. Pasal ia tahu itu adalah wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah, sejuk perut hati, indungnya mengandungkan. Subhanallah. So ini pelajaran keluarga yang muslim, keluarga yang berserah diri kepada Allah. Bila Allah Ta'ala perintahkan salat, satu keluarga salat. Bila Allah Ta'ala perintahkan tutup aurat, for the girls and for the boys of course, tutup auratnya, semua sami'na wa ata'na. Ini yang kita ni kan raih dan pelajari, pengorbanan keluarga. Biasanya kan when you speak about keluarga, dalam setahun mesti ada tu satu masa for vacation. Macam itulah kan, mesti ada vacation. Berkemampuan kan, dah kemampuan kan, kadang-kadang dah kemampuan pun, kadang paling-paling pun keluarkan dan sebagainya, untuk bergembira lah dan sebagainya. We don't kita ni dah ragukan perkara itu. Tapi subhanallah, dalam kegembiraan itu, apapun yang akan diplan sentiasa atas landasan keimanan. Tempatnya di mana akan pergi atas landasan keimanan. Makanannya halal kan dah tempat itu. So ani keluarga muslim yang kita ni kan bina dalam keluarga kita ni. Jauh pun kita ni vacation, pastikan ada tempat kita ni solat. Sajadah jangan tinggal. Kalau kan bawa tasbih. Telefon untuk melihat kiblat. Ini keluarga muslim. Keluarga yang indah setakat memikirkan kegembiraan, tetapi apa kegembiraan yang boleh kita ni raih kepada apa yang kita dapat gembirakan Allah Subhanahu Wa Taala dalam kita ni bervacation tersebut. Alhamdulillah lah tahun ni budget alhamdulillah tani okeylah budget tani keluarga budget
dapat kurang lah, paling-paling pun tadi pergi ke hotel lah dan sebagainya untuk bervacation. Tapi masa ni adalah, tapi I'm talking about general. Biasanya bila tadi vacation, it's okay for us to go vacation, tapi jangan lupakan Allah Subhanahu Wa Taala, ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, pasal sebab tu Nabi Ibrahim, saat Nabi Ibrahim meninggalkan isterinya dan juga Nabi Ismail, ada satu doa yang Nabi Ibrahim baca dalam surah Ibrahim. Okay, I would like to share je lah. Pasal ni yang sering kita ni abaikan ataupun terlalai lah, iaitu dalam surah Ibrahim, surah ke-14. Okay, yang tadi kan surah Ibrahim itu, it's named after Nabi Ibrahim, because dalamnya tu menunjukkan tentang nilai keimanan sebagai nikmat yang terbesar dalam kehidupan tani. Okay, so ayat ke-37. Alright, ayat ke-37. Actually doa tu start daripada ayat ke-35. Okay, Nabi Ibrahim berdoa kan, Nabi Ibrahim suka berdoa kan kepada Allah. So antara doa Nabi Ibrahim sangat penting. Ini bagi mereka yang sudah berumah tangga walaupun belum kahwin, berdoa for this one. Iaitu apa? Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Masya-Allah. Ya Tuhan, sesungguhnya aku telah menempatkan sebahagian zuriat keturunanku di lembah yang tidak mempunyai tumbuh-tumbuhan dekat dengan rumah Engkau, yakni Baitullah yang dihormati. Ya Tuhan, yang demikian itu agar mereka mendirikan solat, maka jadikanlah hati sebahagian manusia cenderung kepada mereka dan berilah mereka rezeki daripada buah-buahan. Mudah-mudahan mereka adalah hamba yang bersyukur. Subhanallah. Nabi Ibrahim AS, Nabi Ibrahim dia meninggalkan tanpa harapan. Nabi Ibrahim meninggalkan dengan penuh harapan kepada Allah yang Maha Menjaga, Allah Al-Hafiz. Dan interesting ayat ini, Nabi Ibrahim berdoa, Nabi Ibrahim mengatakannya, aku menempatkan dia orang dekat dengan rumah Engkau, Baitullah ketika itu, lepas di Mekah kan ketika itu, agar dia orang itu dapat mengerjakan solat. So ni pelajaran ni untuk kita ni, untuk mengenal erti pengorbanan yang sebenar. Whatever or di mana pun kita ni berpijak, solat is always number one. Kesibukan mana pun program kita ni, solat is always number one. Sebab itu, kalau bahasa kasarnya, jangan cari pasal. Jangan cari pasal bila kita ni kan buat program yang sehingga kan membuatkan program itu payah tadikan solat. Jangan cari pasal bila kita ni buat sesuatu perkara, payah kita ni kan cari tempat solat. Payah kita ni carikan masa solat. Sebab itu we have to susun setiap apapun dengan memprioritikan apa yang Allah Ta'ala syariatkan. Artinya sebelum kita ni susun our schedule sebagai individu lah, ini pengorbanan kita ni. Sebelum kita ni susun our schedule, pastikan nada schedule-schedule itu yang akan membantutkan solat kita ni, yang akan melambatkan solat kita ni, yang akan menjauhkan kita ni daripada solat on time ke, at least macam itulah, ataupun jauh kita ni kan mengagar tempat surau ke masjid apa tu ni, buat program di tempat yang jauh berhabis pendalaman, contoh jauh daripada masjid dan surau. Atau okey lagi kalau berbawa berbata sejadah ke tikar ke tu, alhamdulillah. Artinya memikirkan solat sangat penting. Tapi ani nada sudah jauh, dia lagi prepare, dia prepare, dia bawa ekstra air untuk kita ni berudu. Paling-paling pun dia bawa pasir kan untuk bertayamum, at least untuk berusaha. Kita ni nak macam tu. Kita ni mau bila kita ni plan things, our pengorbanan is we do things according to apa yang membawa kepada ketaatan pada Allah. Artinya sekiranya datang ada meeting, contoh meeting pukul 3, asar kan 3:30, ada kadang-kadang 3:40. Biasanya meeting mukaddimahnya panjang sikit kan tau. Ada lagi ujungnya program terakhir menikmati jamuan dan sebagainya lah. Memang tu terkacau tu asar tadi. So kalau kita ni fleksibel kan, sama ada tadi minta izin keluar, sama ada kita ni
tangguhkan that meeting dan sebagainya. Tapi itulah, prioritikan Allah tu yang kita ni mau bawa sampai bila-bila. Ini pengorbanan kita ni sebagai individu. Ini pengorbanan kita ni sebagai sebuah organisasi. Ini pengorbanan kita ni sebagai keluarga. Bila kita ni sembahyang, bila kita ni tinggal di hotel ke apa tu ni, pastikan ada tempat kiblatnya. Bukannya tempat empuknya. Memang hotel insyaAllah empuk tempat tinggalnya. Tapi yang kita mau cari, mana kiblatnya? Kalaupun ada surau, cari kiblat tempat bilik. Itu kita ni mau. Ini yang kita ni mau didik dalam generasi kita ni, yang kita ni mau didik dalam keluarga kita ni, agar keluarga kita ni dapat mencontohi, dapat mengikuti seperti mana keluarga Nabi Ibrahim. Itulah pengorbanan kita ni sebenarnya dalam kehidupan kita ni. Korbanan ni terjadi bila ada rasa sakit. Bila ada rasa sakit menyusun masa, macam alah, lepas ni lagi sultan malam, sajuk lagi, ambil lagi untuk subuh semua. Itulah pengorbanan kita ni. Itulah ketakwaan yang akan kita ni bawa. Itu yang mahal dalam kehidupan kita ni. Cuma mana kita ni susun kita ni punya everything itu according to what Allah Ta'ala reda. Dia tidak akan susun what go against Allah. Cari pasal. Itulah cari pasal. Contoh, buat program pukul 6 sampai pukul 8. Nah, ada lagi break tu. So we don't want that one. Kita ni mau menjadi negara zikir. Negara yang berwawasan, wawasannya akidah, landasannya iman. So ani Nabi Ibrahim ajarkan kita ni melalui this doa. Nabi Ibrahim tinggalkan mereka di tempat Baitullah untuk ingat Allah Subhanahu Wa Taala. So if we put that to our context, whatever we want to do, kita ni itu pastikan sesuatu tempat itu, sesuatu perkara itu adalah untuk agar kita dapat ingat Allah dengan mudahnya. So kalau orang yang ada tend to go bermusafir, masa ni dapat musafir, nantilah you bila Allah izin sudah pergi bermusafir, pastikan kita ni berbatas sajadah. Kan masa ni ada macam-macam sudah, portable sajadah kata, apa lagi, kalau yang kan bawa portable tasbih yang boleh melekat di tangan itu, semua macam-macam mudah sudah Allah bagi. Allah sudah bagi mudah untuk ingat Allah. Negara kita ni Islam, raja kita ni baik, kita ni punya syariat, kita ni punya kementerian-kementerian orang yang sentiasa memastikan MIB itu diselit dalam everything. Tinggal kita ni saja sebagai hamba Allah untuk sami'na wa ata'na kepada setiap perintah Allah Subhanahu Wa Taala. So kita ni tidak boleh pandang sesuatu yang sukar. Itulah namanya pengorbanan. Okey, itulah namanya pengorbanan dalam kehidupan kita ni. So ni Nabi Ibrahim meninggalkan dia orang di tempat agar dia orang itu muqimas solah, agar mereka dapat mendirikan solat. Dan Nabi Ibrahim minta juga, jadikanlah hati mereka itu manusia yang cenderung kepada mereka. Sebab tu ada datang orang ketika dia orang Zamzam keluar, maka Allah Taala mendatangkan orang yang dapat menolong dia orang ketika itu. So Nabi Ibrahim punya doa diangkat, mustajab. Nabi Ibrahim, apa yang Nabi Ibrahim doa akhirnya menjadi kepada Mekah. Now we see everyone is going to Mekah to do their Hajj or Umrah. 2.5 billion. Cuma this year perbezaannya is just 10,000, Masya Allah. The chosen one, Masya Allah. Dia tahu apa amalan diorang itu sampai Allah Ta'ala pilih diorang sebagai sebagai tetamunya untuk tahun 2020 saat pandemik COVID ini sedang masih melanda. So ani subhanallah. Right, sudah sejam 13. I think about 50 minutes insyaAllah. We stop about 50 minutes. So 50 ya, Masya Allah. Kalau boleh okay. So itulah so Nabi Ibrahim punya doa yang kita ni boleh So bila kita ni yang belum kahwin, yang sedangkan kahwin dan bunyinya kan kahwin, yang sudah kahwin, mintalah pada Allah zuriat-zuriat yang ingat pada Allah. Dan doa tidak boleh setakat itu saja. Doanya tidak setakat amin. Doanya perlu ada effort. Okay, effort. Seperti mana kita ni kan check message, tadi mesti bergerakkan tangan tadi kan, ambil handphone itu untuk membaca. Tidak akan message itu ada. Tadi baca, tu rupanya message-nya. Tapi belum baca, tapi macam masuk ke dalam fikirannya. Tidak akan ada. You have to take the effort. You have to take that phone and then you read and then you blue tick. Kalau benda tu perintah urgent, jangan blue tick, cepat-cepat balaslah. Alright. So subhanallah, indahnya Islam memberikan kita ni itu agar kita ni itu hidup selesa. Bukan saja hidup selesa di dunia, tapi kita ni mau hidup selesa juga di akhirat kelak. Alright. So ni kemuncak ujian Nabi Ibrahim dengan diuji
kesayangannya Nabi Ismail perlu disembelih. Tapi apa yang terjadi dalam ayat seterusnya, ayat 103, maka mari kita okay, sorry for that. Okay, so we're back to track. Okay, cantik, masya-Allah. Alright, seterusnya Allah sebut apa? Maka ketika kedua-duanya telah berserah diri dan baginda Ibrahim membaringkan anaknya di atas pahanya untuk melaksanakan perintah Allah itu, lalu kami panggil dia, wahai Ibrahim, sesungguhnya engkau telah membenarkan mimpi itu, demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Sesungguhnya ini benar-benar satu ujian yang nyata, dan kami tebus anak itu dengan seekor haiwan sembelihan yang besar. Kami abadikan untuk Ibrahim, yakni pujian di kalangan orang-orang yang datang kemudian. Kan ini tu. Allah suruh tadi bercontohkan kepada Nabi Ibrahim AS. So bila Nabi Ibrahim kedua-duanya berserah diri, Muslim tu artinya diorang obey what Allah Ta'ala suruh kan. So mereka pun obey to Allah, and mereka mengatakan sami'na wa ta'na, dan akhirnya Nabi Ibrahim pun membaringkan Nabi Ismail. Tapi bila Nabi Ibrahim kan ada tu, maka Allah Ta'ala menebus dengan seekor haiwan sembelihan untuk Nabi Ibrahim sembelih. So ada mitos mengatakan ni astagfirullahalazim lah, mudahan kita ni tertipu lah. Ada yang mengatakan saat Nabi Ibrahim kan sembelih atau Allah Ta'ala menukar Nabi Ismail kepada seekor kambing. Astaghfirullahalazim. So imagine kalau tu tah kepahamannya, artinya tiba-tiba kakinya apa tu jadi jadi kaki kambing contoh. Tiba-tiba apa tu ada bertanduk ni, macam tu . So Allah menebus, Allah mengganti, bukan menukar Nabi Ismail jadi jadi kambing, bukan cuma tu . So it's not that one, atau mitos yang betul-betul jauh daripada sangat-sangat menyimpang lah tu . So Allah SWT menggantikan dengan seekor kambing. So ketika itulah mereka pun menyembelih sama-sama kerana mencari keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kisahnya Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail. So Allah Subhanahu Wa Taala bukan Allah dah tahu, Allah tahu Nabi Ibrahim macam mana. Allah tahu Nabi Ibrahim adalah orang yang akan buat benda tu. Tapi sebagai pelajaran untuk kita ni, melihat daripada contoh sifu kita ni, Nabi kita ni, Nabi Ibrahim, untuk kita ni contohi dalam hal melaksanakan ibadah korban. Pengorbanan dari perasaan, dari start perasaan kan tau, baru dapat anak, kemudian tiba-tiba Allah baru kan berdudunnya orang, berkasih sayang sama anak, tiba-tiba Allah suruh sembelih. Nabi Ismail, Nabi Ismail indah macam compromise, macam indah macam bernego dengan Allah, macam ya Allah, boleh at least kambing kah ataupun tu kah, why me, indah wah. Tapi macam dorang patuh, dorang yakin, dorang tahu ada hikmah di sebalik setiap perintah Allah. Ada hikmah kenapa Allah suruh kita ni tutup aurat. Ada hikmah kenapa Allah suruh kita ni keluarkan zakat every year. Ada hikmah kenapa Allah Ta'ala memberikan kita ni indung yang macam ni. Ada hikmah kenapa Allah Ta'ala memberikan kita ni kerja tu dan sebagainya. So semua tu kita ni perlu pandang dengan pandangan keimanan. Ini pengorbanan kita ni sebagai seorang individu dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dari perkara yang senang sehingga perkara-perkara yang sukar. So kalau kita ni reflect to ourselves, are we like Prophet Ibrahim dan juga Prophet Ismail dan juga Hajar 2020 ni? Adakah kita ni seperti mereka? Adakah kita ni sanggup membuktikan cinta kita ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara kita ni sami'na wa ata'na dalam setiap kita ni punya everything that we do? Because some people, ada masa ni orang masa ni ada orang sudah buat macam women's right yang negatif lah tu . Macam bini-bini pun boleh jadi imam, lelaki di belakang dan sebagainya. Women's right, dia perlulah pakai tudung biar kami ada freedom, free will dan sebagainya. It's our life dan sebagainya lah. Tapi itulah itu sudah tu. So kita ni dah suka lah, kita ni perlu paksakan diri kita ni untuk
tunduk patuh pada Allah. Ketika itulah namanya orang yang Muslim, menyerah dirinya kepada Allah, menyerah pada setiap perintah dan larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah dah suruh berzina, jangan cari pasal untuk berbuat perkara-perkara yang lead to that part. Ada orang PM, ya contoh lelaki ke perempuan PM kita ni yang bukan mahram, kan berkenalan ke apa tadi tahu Allah dah suka. Itulah pengorbanan yang sebenar. Kita ditunggu kepada suatu masa yang Allah Ta'ala redha. Mungkin ada saat ta'arufnya kah, ada orang ketiganya kah tu yang menolong dan sebagainya. Tapi yang namanya you and I, no way. Ya, itulah. Yang namanya kita ni berdua, tidak akan terjadi benda itu. Why? Because I chose Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Because why? We love Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Just like Nabi Ibrahim perasaannya sayang, payahkan lepaskan je tu kan anaknya kan, it's forever betul. Nanti lagi berjumpa dengan Nabi Ismail. Dah lah minta lama, Allah Ta'ala memberikan after 60 years, and then kan sembelih lagi, it's dah lagi berjumpa lah tu artinya. Tapi Nabi Ibrahim, ia tahu Allah baik, ia tahu Allah Ta'ala rahim, ia tahu Allah tu penyayang, maha pengasih, tak akan biarkan hambanya merana, menderita. Tapi akhirnya Nabi Ibrahim pun menyembelih. Pasal saya tahu ada kebaikan dalam perkara tersebut. Nah, soal ni yang kita ni mau fahami pengorbanan yang kita lakukan masa ni. Speaking about pengorbanan, siapa manusia mana yang dia berkorban dalam hidup ni? Every day kita ni berkorban. Saya berkorban duduk sini sejam, sejam lebih lah. Bis kita berkorban duduk sana selama sejam. Korban seorang ibu memberikan anaknya. I've seen a lot ummahat luar sana, ibu-ibu sana, pengorbanan diorang menjaga anak diorang. Ada yang bekerja, ada yang housewife, tapi semua sama ia punya tahap kesakitan diorang itu. Bangun pagi, masakan, kalau anak lagi menangis-nangis, cranky, no mau sekolah, mesti dipujuk, mesti dibelai. Itulah pengorbanan seorang ibu. Seorang ayah mencari nafkah dengan halal. Bila kita bekerja tapi ada orang memberikan sesuatu rasuah ke apa, no. Kenapa? Kita ni mencari halal. Aku pilih Allah daripada dunia, seperti mana Nabi Ibrahim pilih Allah daripada Nabi Ismail. So tiada tandingannya, tidak ada tandingannya, tidak ada yang menghalang cinta kita ni dengan Allah Subhanahu Wa Taala. When comes to perintah Allah, sami'na wa ata'na. Kan berjalan family, contohlah kan berjalan tapi kan masuk waktu asar, salat dulu. Why? Sami'na wa ata'na. Aku pilih Allah daripada keluarga aku. Ibu kita ni panggil lah masakan lah, ngam tema tu masuk isya sudah dan sebagainya, fardu kan tu, ada berbeza pendapat lah, tapi we're talking about yang biasa lah, just to see how we should actually prioritikan Allah Subhanahu Wa Taala. We go for Allah, then our parents menyuruh mencuri, menyuruh mencuri duit orang lain. Sami'na wa ata'na. Allah dia suka orang mencuri, Allah suka perkara-perkara yang halal. Aku pilih Allah, aku dah pilih perintah kedua orang tua aku. Saya duduk dalam kelompok-kelompok yang lara, kelompok-kelompok yang bercerita tentang perkara-perkara yang baik dan sebagainya. Kita ni tinggalkan. Why? I choose Allah, then duduk dengan membuat maksiat terpulang. So kita ni nak mau. Alright. So life is about sacrifice. Nabi-nabi, para anbiya, daripada Nabi Adam sampai Nabi SAW, subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi SAW, pengorbanannya kepada umatnya is, we cannot talk about it lah. It's really high. Pengorbanan dari segi fikirannya, tenaganya, sampai fizikal Nabi SAW, sampai tahap atu. Allahu Akbar. Sampai tahap atu Nabi SAW sanggup korbankan demi Islam itu sampai ke ummahnya. Pengorbanan Nabi Ibrahim, Nabi SAW dalam berkorban sampai diriwayatkan ulama mengatakan dalam satu riwayat Nabi SAW mengorbankan untuknya dan untuk seluruh ummahnya. Itu kasih sayang pengorbanan Nabi SAW. And then everything tu para sahabat, dia orang punya pengorbanan waktu yang paling peak peperangan adalah peperangan Tabuk atau peperangan dengan Rom kan tahu, dengan Rom. So bila dia orang berperang itu, satu tempat panas, kedua is musim buah-buahan, tapi sebab dia orang tahu nilai agama, mempertahankan agama itu sangat besar dan Allah cinta, dan mereka pun meraihnya dengan cara berkorbankan
kesukaan, kegembiraan dorang untuk stay di negara dorang, dan mereka pun menempuh perjalanan untuk menuju dan menghadapi orang Rom ketika itu. Walaupun at the end of the peperangan itu orang Rom dah show up pun, saya dorang takut pasal bilangan umat Islam ketika itu is 100,000, 120,000 kali ya, itulah pokoknya beratus ribu. Diorang takut pasal dari jumlah kecil saja waktu peperangan Badar, umat Islam mana apatah lagi yang jumlah besar. So diorang takut, so diorang pun ikut. Tapi so diorang tahu sami'na wa ta'na, diorang patuh perintah Allah, diorang patuh perintah Rasulullah SAW, mereka pun menempuh perjalanan atau pengorbanan diorang untuk agama kita ni, agar sampai Islam atau kepada kita ni. Tapi nauzubillah min zalik, subhanallah, hari ni banyak kita ni take granted of their sacrifice. Ada kita ni dengan mudah-mudahnya Allah dah, Nabi SAW sudah memperjuangkan wanita itu. Yang dulu wanita itu dipijak-pijak, dijadikan sebagai benda yang boleh dimiliki oleh siapa saja, boleh dimiliki dengan sekati-sekatinya, itulah, boleh diwarisi lagi macam barang. Tapi perjuangan Nabi SAW. Tapi hari ini kita ni lihat ramai kita ni sanggup menggadaikan diri kita ni dengan akhirat. Sanggup kita ni menggadaikan diri kita ni demi kenikmatan kita ni di dunia yang sementara ni. So I'm calling myself untuk kita ni sama-sama insya-Allah mematuhi setiap perintah Allah Subhanahu Wa Taala dengan semaksimalnya. Taat pada raja, taat kepada your parents, taat kepada ulul amri kita ni, taat kepada our boss dan sebagainya. Itu semua adalah lambang-lambang mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Nada benda yang ada di dunia ni yang kita ni dah lakukan, kecuali kita lakukan itu semata-mata untuk mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai seorang imam kah, sebagai seorang guru agama kah, sebagai seorang engineering kah, sebagai seorang doktor kah, sebagai seorang guru kah, guru maths kah, guru fizik kah, guru apa sajalah, apa saja jenis skop pekerjaan tadi, we can do it to gain Allah Subhanahu Wa Taala punya mercy, Allah Subhanahu Wa Taala punya redha. Pengorbanan kita ni daripada hawa nafsu kita ni, maukan sesuatu perkara, tapi sesuatu perkara tu Allah dah suka. Terpakai, mungkin ada yang terpakai terpakai skirt kah apa tu ni, sabar. Okey, sabar. Seperti mana Nabi Ismail kan, bila Nabi Ibrahim kita Allah suruh sembelih, Nabi Ibrahim cakap, you will find me as orang yang sabar. Pasal dalam menghadapi ujian, inilah, bila kita menghadapi ujian, perlunya kesabaran. Sabar memiliki sesuatu yang kita ni mahu, tapi satu, in the benefit to our akhirat. Mau handphone terbaru, tapi macam ataupun mau handphone baru, alah, ibadah korban ni gini batah, tapi kita ni pilih ibadah korban berbanding handphone. Kita ni pilih ibadah korban berbanding our dream things, dream car dan sebagainya. Itulah pengorbanan. Kerana apa? Pengorbanannya itu bukan pengorbanan biasa, bukan pengorbanan kosong, tapi pengorbanan sebab membuktikan yang, ya Allah, aku buat ini sebab aku patuh dan aku dengar apa yang engkau perintahkan. Okay, so ini yang kita ni kan mau bawa dalam kehidupan kita ni itu. Alright, so macam kadang ada orang bekerja, ada peluang untuk curi tulang contoh, tapi kita ni tahu perkara itu satu nada berkatnya kepada gaji kita ni, tapi kita ni tahu benda itu anulah yang baiklah tu. So sami'na wa ata'na, aku tinggalkan dan aku buat perkara yang boleh membawa manfaat kepada pekerjaan tersebut. So kita ni mudah-mudahanlah dijauhkan daripada bisikan-bisikan syaitan antara hak dan batil. So kita ni mau mudah-mudahan Allah Ta'ala membimbing kita ni kepada kebenaran sampailah kita ni meninggal nanti insyaAllah. So minat kita ni ke, hobi kita ni ke, semuanya atas landasan ketakwaan pada Allah. Ada orang mungkin mau jadi football player, contoh. Football player kan biasanya mesti kalau ikut globally seluarnya pendek, macam tu kan. Tapi aku berkorban, ya Allah, aku pakai seluar panjang. Itu pengorbanannya. Walaupun orang lain semua pendek, tapi ia seluar panjang. Ya sport. Masa ni kan orang suka hiking. Brunei Masya Allah, masa ni orang suka hiking, orang suka bicycle. So apa pengorbanan kita ni? Walaupun panas dan sebagainya, tapi kita ni tetap menutup aurat. Kita ni kesian kepada orang-orang yang melihat auratnya itu. Saya kesian kepada indungnya yang menanggung dosanya. Mungkin indungnya yang penaguran, alhamdulillah. Kalau yang dah menagur, sesuatu yang kita ni maulah. Alright, so kita ni berkorban dalam setiap perasaan, dari sudut kekeluargaan kita ni, pendidikan kita ni dan sebagainya. Pengorbanan dari segi cita-cita kita ni, cita-cita kita ni pun mesti atas landasan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukannya cita-cita untuk
menjadikan orang lain berdosa. Bukan cita-cita kita ni walaupun contohlah ada orang berTikTok ya, cita-citanya kan berTikTok, TikTok professionally. Maka jadilah kena TikTok itu yang berunsur kebaikan, membawa orang kepada kebaikan. Bukannya sesuatu yang menambah orang punya dosa, menambah pulang dosa kita ni, menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So we don't want that to happen. Alright. So mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala chose us to understand the meaning or the essence of sacrifice in life. Alright. So alhamdulillah lah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadah korban ni betul-betul lah mengajarkan kita ni dan mengingatkan kita ni every year erti tadhiyah, erti pengorbanan. Sebab apa? Memang pengorbanan ni it's really dekat lah dengan kehidupan kita ni. Setiap kita ni ada bibit-bibit aspek-aspek pengorbanan yang dilakukannya. Pengorbanan sebagai seorang ibu, sebagai seorang anaknya, mungkinnya anak yang tunggal, maka pengorbanannya adalah mencari nafkah untuk orang tuanya. Pengorbanan sebagai seorang guru, dengan dia punya pengorbanan itu mengajar anak, sudah mengajar di sekolah, mengajar lagi anak di rumah, itulah pengorbanannya. Pengorbanan now that we see COVID-19, pengorbanan the frontliners, itu adalah pengorbanan. Kan? Lihat, nampak tak? Pengorbanan dia punya what's the name, dia punya imbalan tu sangat besar. Now we are thanking the frontliners, the whole dunia berterima kasih pada mereka yang berkorban. So the essence of korbanan ni is very near, is sangat-sangat dekatlah dengan kita ni. Dan kita ni mau pengorbanan apa yang kita lakukan itu adalah untuk mardatillah, mencari dan mencapai redha Allah Subhanahu Wa Taala. Bukannya kita ni buat sesuatu itu kerana kosong, tetapi kita ni lakukan semua itu atas dasar keimanan, menghadapi ujian dengan ketakwaan. Bila kita ni ada pilihan untuk marah ataupun sabar, kita ni pilihlah kesabaran. Itulah namanya pengorbanan. Kita ni berkorban perasaan, spark ni sama orang. Tapi sebab kita ni tahu Allah Ta'ala dia suka kalau kita ni tu berlama-lama dalam ada konflik, itu bukan berdosa orang berkonflik ni. Bukannya artinya macam azab lah tu, tetapi tidak berlama-lama dalam konflik itu. Tapi selesaikan dengan keimanan, selesaikan dengan cara Islam, selesaikan dengan kemaafan, selesaikan dengan berlapang dada. Itulah pengorbanan kita ni. So orang yang sakit, itulah orang yang sudah berkorban. So kalau kita ni rasa sakit dalam sesuatu perkara, itulah artinya kita ni sudah berkorban di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Apapun profession kita ni, apapun kita ni punya pekerjaan kita ni lah, apapun kita ni punya komitmen, yang namanya sakit, itulah namanya pengorbanan. Tapi pastikan yang sakit yang Allah redha, bukannya sakit yang mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, so hopefully ada ia punya manfaat kepada bis kita dan tadi semua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menerima ibadah korban kita ni atas dasar ketakwaan kita ni, dan bukannya setakat sebagai rutin ataupun sebagai ibadah ritual, tetapi ia adalah ibadah yang lebih mendekatkan kita ni kepada Allah, mendekatkan kita ni kepada cinta Allah Subhanahu Wa Taala, especially mendekatkan kita ni kepada syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, wallahu alam bisawab. Minta maaf kalau ada yang terkasar bahasa, ada yang terasa hati. Mudah-mudahan minta maaf lah zahir batin. Selamat Hari Raya Aidil Adha, dan InsyaAllah I leave everyone in the care of Allah Subhanahu Wa Taala, dan jumpa lagi insyaAllah. Doakan kami, doakan tani semua. Terima kasih pada pihak Belia Masjid yang conduct this Aidil Adha special, erti pengorbanan sebenar. Mudah-mudahan setiap apa yang kebaikan yang ada sini, pahalanya itu mengalir kepada mereka yang make this happen lah. Alhamdulillah. Alright, so Alhamdulillah. So jangan lupa cerita Nabi Ibrahim sebagai kita ni punya figure, contoh teladan yang boleh kita ni bawakan dalam kehidupan kita ni. Sehingga itu saya tutup dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdik, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Take care.